Sivukile namhlanje. Oh, okokuqala ndingumzuvukile Mcayiya, umfana onebhongo neqhayiya ngoba uphuma phi kwaMcayiya eQonce. Niyawukhumbula ukuba bendikhe ndahlobana noPhumza Sibindi ngemibongo, sabe sisenza upart 1 and 2. Ngoku ke sivukile sizokwenza upart 3. Lona kudala nimnxanelwe, lona kudala sense uba you couldn't wait to hear part 3. Now into enzekayo ngoku sivuke ekuseni, yho guys ndisozela nangoku, siyova ke ngoku uPhumza Sibindi sisemlanjeni ngoku. I don't understand why sisemlanjeni ekuqaleni ekuseni. So yeah, make siyova phaa uba why, ithini le idea behind. So stay tuned, hopefully uzoba impressed. Namhlanje ndivuka okwegqirha elikhangela umhlola. Ndavuka okomntu otyiwa inkenkqe, akho nto ethi mandingqengqe, kaloku abantu balambile. Iintanga zam zilambile, nabahlobo bakwalambile. Izisu zithe nca emqolo yindlala, nengula ayibuzi ibhalwe ebusweni, bambi bathi banxaniwe. Kazi balambele ntoni na iinteleko zizele nje? Kazi banxanelwe ntoni na imiphanda izele nje? Ndithe ndakubacothezisa, bathe banxanela imibongo yegqiyazana. Bathe balambele ilizwi eliphuma kumlomo wegqiyazana. Undibona ndihleli ndodwa, ndilwa nengqondo ndikhangela ilizwi lempiliso. Undibona ndihleli ndodwa, ndikhangela imfundiso. Undibona ndihleli ndodwa, ndikhangela ugweba indlala kubathandi bemibongo yegqiyazana. Undibona ndihleli ndodwa, ndixoza amaxolo okubanyanga ngesi sikhali sam. Ndidoncula amagqabi okubakhamela ngesi sikhali sam. Kaloku usiba lwam lulugxa lwam, sisikhali sam. Incwadi yam lilitye lam, yimbokodo yam. Ingqondo yam yitasi yam. Ngomlomo wam ndiphethe impiliso. Yho, umzimba uvumi. Yeyi mani. Yho, ke, yho, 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 ke, yho. Yini madoda, molo ntombi yam. Molo tata. Akho nto namhlanje noko. Sichuza nazo, ninjani ke? Akho nkathazo ntombi yam. Akunceda ukhala. Basawukhala bawulila abantwana. Injalo kanye. Tyhini ntombi yam, khawutsho ke nto kaSibindi. Le nto isisihobe uyithatha phi? Bahlala bendibuza ukuba le nto isisihobe ndiyithatha phi. Le nto isisihobe andizelwanga ndiyiphethe. Ndayisikelwa ngoyisarha kwabo babencancibeleni. Kuthi kowugqushalaza kwesi sam isibaya ndithi rhuthu usiba lam ndityatyadule. Kuthi kowuqhuma uthuli kwesi sibaya sam ndityatyadule ndingemi. Mna ndingulo awuthetha ngeenjongo zokuxibilila imithwalo kuthiwe uyaxoka utyiwa yintwaso. Tyhini madoda. Ndithi le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayincazelwa ngoyincaza kwabo bazingedlezayo. Le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayincazelwa ngabo bavele bagadlele ngathi bathi andicenganga ndawulala phi. Ndayincazelwa ngabo bavele batsho bakushiya usanqanqathekile. Ndithe le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayirhatyuliswa kwabo kudala beyisila. Le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayirhatyulisa ngabo bantetho zabo zombathiswe ngezangoshe. Le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayirhatyulisa ngabo bavele batsho bakushiya usanxaniwe. Ndithi le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayirhatyulisa ngabo baziwa ngobhentsisa inyani phakathi kobuxoki. Ndithi le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ndayisikelwa ngoyisarha kwabo babencancebeleni. Mna ndingulo awuthetha ngeenjongo zokuxibilila imithwalo kuthiwe uyaxoka utyiwa yintwaso. Ndithe le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Kwaye andiyiyo imbongi kodwa ndingomnye wabo bahlala bephokozela ephepheni. Le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Ngoko ke ndiyekeni ndichuze ndixele ilovane, ndizawude ndifike phambili. Ukhumbule ukuba le nto isisihoba singuwo umdyarho wamahashe. Ndizawude ndifike phambili. Le nto isisihoba ndizelwanga ndiyiphethe. Tyhini madoda, uthini apha kum? Uthi le nto isizoba uzalwe nguyiphethe. Uhlobo oyenza ngalo ntombi yam awunawutsho. Tyhini madoda, ntombi yam, mandibaleke mani. Ndiyabulela njengeli thuba lobana undirhabulise kule bhekile yakho. Uhambe kakuhle. Oh, kulungile ntombi. Hayi bo tata kuthi waqhubana kangaka. Tyhini kaloku nkosikazi, ndawuthini ungagcobi na? Khawukhangele umhlambi wam unjani. Ndisisinana xa ndinje kaloku. Tyhini madoda, khawukhangele. Hayi ngenene Tshawe, ubuhle bendoda zinkomo zayo. Ewe nkosikazi. Lena yinyanga yomsintsi, yinyanga yawo amasiko nezithethe, yinyanga yenkcubeko, yinyanga yamagugu. Kodwa kukho into ethi mandibuze uba siyaphi. Phofu ke andibuzi uba siyaphi, ndibuza uba siphi. Ndibona ngokumna ndime kwelasentshona, ndiphila ubomi basentshona, ndithi nolwimi lwam ndalityeshelayo. Ndibona ngokundiligqabi ndingazaziyo iingcambu zam apho zikhoyo. Siyaphi? Andibuzi ukuba siyaphi, ndibuza ukuba siphi. Ndibona ngoku iziza zoobawomkhulu zimile ingce Afrika. Ndibona ngoku sihleli kwelasentshona, ndiyabuza ukuba siyaphi. Phofu andibuzi uba siyaphi, ndibuza uba siphi. Ndibona ngoku imafusi oobawomkhulu alifusi lokuzenza mfutshane emaphandleni. Ndibona ngoku amafusi oobawomkhulu alelingca kungasekho mntu wokuliwalima. Ndithi ndibona ngoku abantu belilahlile indlela yabo. Ndithi ndibona ngoku amasiko ethu sawatyeshelayo. Siyaphi? Andibuzi uba siyaphi, ndibuza uba siphi. Ndibona ngoku sihlele entshona sizilibele iingcambu zethu apho zikhoyo. Bantakwethu, siyabizwa eAfrika, siyabizwa ekhaya, iziza zilele. Masihambeni sigodukeni siyonovusa amakhaya. Masiweleleni eAfrika, masihambeni siyonovusa iziza. Masichabe ingca kulaa malwimi, ngoba kaloku kwaXhosa andisathethi kona, kwafudukwa nolwimi lwabo balilibala. Ndithi masiweleleni eAfrika. Siyaphi? Andibuzi uba siyaphi, ndibuza uba siphi. Ukuba ngaba kufuneke sicele uxolo kophezulu, masiguqeni edolweni sicele uxolo. Ukuba ngaba kufuneke sicele uxolo kwabaphantsi, masihambeni senonqula exhantini singxengxeze sicele uxolo. Siyaphi? Andibuzi uba siyaphi, ndibuza uba siphi. Ndibona ngoku silahlekileyo. Masiweleleni eAfrika, masigodukeni siyonobonisa ukuzingca komAfrika. Ndithi masigodukeni, masihambeni siweleni. Siyaphi? Andibuzi uba siyaphi, ndibuza ukuba siphi. Masihambeni ke siyonobuyisa iinkcubeko zethu, sibuyise amasiko, sibuyise izithethe. Siyaphi? Andibuzi uba siyaphi, ndibuza ukuba siphi. Tyhini, nkosikazi, ngumntana otheni nalo unje? Hayi, makhe sihambe nkosikazi siyojonga iinkomo zam. Hayi, hayi, inani nale ntombi, inani lenzwakazi. Ungowaphi khona? Tyhini. Ewe ke Nothobile. Kunjani namhlanje? Ndiyavuka enkosi, ndiyavuka wena. Hayi, ndichuza nazo. Wanxunguphala, utyiwa yintoni? Ndihlutshwa yinzala yam. Aba bakho benziwe nguwe. Ubafukamile ngochuku besengamayuku. Wabakhasisa ngentiyo kwasebusaneni. Wabaqingqisa ngomona kwasebuntwaneni. Awuzange wabancancisa imbeko kwasebeleni. Awuzange wabasilela intlonipho kwasenembeni. Benjenje namhlanje benziwe nguwe. Bazizinto ezinyevulela abantu kule lali. Wonke othwele isiqhova kule lali bathi uyathakatha. Kaloku yilaa ntakatho ubaqeqeshe ngayo kwasebuntwaneni. Ubondla ngenyaniso engekhoyo. Benjenje namhlanje benziwe nguwe. Le nto isisimila abanayo, le nto iyintlonipho abanayo. Benjenje benziwe nguwe. Aba bakho benziwe nguwe. Namhlanje uyinto ethwala izandla entloko, ulibele ukuba benziwe nguwe. Kaloku yilaa ntakathi ububakhulise ngayo kwasebuntwaneni. Aba bakho benziwe nguwe, ulibele okokubana benziwe nguwe. Umane usithi libulawo yinina, umane usithi kukho inyawo lemfene. Akho nyawo lamfene apha, koko yilaa ntakathi ububakhulisa ngayo, ubondla ngenyaniso engekhoyo. Ndithi aba bakho benziwe nguwe, namhlanje banyevulela wena. Bakulibele ukuba ungunini, unguyise. Yitya ke ubuncasa bekhala lakho, benjenje benziwe nguwe. Kaloku igotyiswe manzi, akusekho nto ongayenza ngoku. Benjenje benziwe nguwe. Aba bakho abantwana ndithi benziwe nguwe. Ndiyeke mna ndezinto zam, ndiyeke mna ndiyityele iinqobi zomzi wam, ndiyeke mna ndiyityele amazimba egadi yam, ndiyeke mna ndiziphilele ubomi bam, ndiyeke mna ndiziphandele. Kanti uhleli nje uhleli ukundikhumbuza izono zam. Waxela uSathana xa evula iBhayibhile, xa ndithandaza evula iBhayibhile. Unjena undibona undibikela amatyhile omzi wam, khawundiyeke mna ndiziphundele ubomi bam. Uhlelele njena na undixelele iinto zam, kanti ezakho uzigqibile. Ndiyeke mna ndiziphilele ubomi bam, ndiyeke mna neentsana zam, ndizele ngokwam ezam iintsana ndazithwala. Ubuphi sawuzandixelela uba benziwe ndima bam? Ndiyeke mna. Uleqana nam uye kufumana ntoni na? Ndiyeke mna, abam abantwana ngabam. Ndiyeke mna, nabenziwe ndim ngabam. Bendizokwakha ndohlulakele. Shi, unani nalo mfazi? Undizela kwam ndihlelele. Hamba gqwirhakazi ndini. Rha, yini le? Andizelwanga ndinje, andizelwanga ndinje, koko ndishenxelwe zingqondo sendibuguga. Namhlanje ndinte hambi yabula kwezi zitalati khangela iayikho, apho ndihlwele khona ndithi voba mzimba kusekhaya nalapha. Xa ndisiza bakhombisana ngam, ndinte hlekwana zintsana, ndombatha ingubo noba liyanqanqaza. Ndawuthetha kuthiwe khanimyeke utyiwa yinkenkqe, andizelwanga ndinje. Le yam ingula inzima, andibikwahlaba kodwa ndiyagula. Kwezi ntselo ndiyinto ehlala yodwa, andisaseli ngezibhekile zisela abanye, ndikhelelwa ngesimundelo. Andizelanga ndinje, andizelwanga ndinje, koko ndishenxelwe zingqondo sendibuguga. Batho siyazi okwam ukufa kusembizeni, batho siyazi ngulaa mshologu ndawubaleka kwasebutsheni. Andizelwanga ndinje, andizelwanga ndinje, koko ndishenxelwe zingqondo sendibuguga. Batho siyazi ngala masiko ndawatyeshelayo ndiseyiva imali yentlutha. Andizelwanga ndinje, koko ndishenxelwe ziingqondo sendibuguga. Ze nithi niqikileka nihleka nazi okokubana ngenye imini ndiyawuze ndiphile ngoba andizelwanga ndinje. Kaloku batho siyazi ngulaa mshologu ndawubalekayo. Andizelwanga ndinje. Andizelwanga ndinje, koko ndishenxelwe ziingqondo sendibuguga. Kaze kungani amawethu endinikele umva nje? Ngoba kaloku ndiguqile edolweni ndicela uxolo, ndinqulile exhantini ndicela impilo, ndingxengxezile kwizinyanya, ndithi akho xolo ndingalihlafunanga, ndithi akukho nto ndingayiyilanga. Andizelwanga ndinje, andizelwanga ndinje, koko ndishenxelwe ziingqondo sendibuguga. Eli libali lam. Ukuhlala ndihlale ndivuke ngesofelweyo ezanzulwini kanye kanye ngelixa lokukhala kwenkuku. Okokuphakuzela ndiqhaqhazela yingqele evuwa ndim ndodwa. Eso sijwili sisenkentezi ezindlebeni zam. Eso sandi somoya ongene ngefestile sisavakala ezindlebeni. Kazi baya phi na abamelwane wawusithi wawukhwaza baphume ngendlu. Ingulowo nalowo aze namanzi ukuzothoba isingqala. Ingulowo nalowo aze kuthuthuzela. Ingulowo nalowo ezokuhlangula isehlo. Ingulowo nalowo ezokubonisa imfesane. Kazi baya phi na bawo ndisifa ndiphela ndodwa endlini. Ndonzakele, ndiyinto eyothuswa nasisithunzi esi sayo. Ndonzakele, ndoyika nokuhlala kwelaa gumbi lam. Kaloku ndithi ndawujonga kulaa festile isenzeko setutu elinqwazi oluhlaza sigcwale entloko, lungongoza uvalo zehla iinyembezi. Ngoko ndiyiloo nto ehamba ingcucalaza kula magumbi ndikhangela ubuhlobo. Eli tutu lindibulele ndiphila, lindonzakalisile. Ukuhlala ndihlale ndibone itutu elinqwazi oluhlaza ingqondo isesemaphupheni ndingenako nokulinqanda kuba seliyithathile. Kazi siyintoni na isiphelo sala matutu aphilela ukuqhekeza imizi yabantu bethatha izinto ezingezozabo? Kazi siyintoni na bawo beshiya amaxhoba elilifa lokoyika? Kazi siyintoni na bawo beshiya sizingxwelerha besishiya sisoyika? Thethelela bawo, siyaphela isizwe ngala matutu. Sisiphelo sale ndlela besiyihamba. Sifikile ke kwantsonganyawana, ezethu iintliziyo ziwunabele uqaqaqa. Imiphefumlo yabo basaziyo izilile. Kodwa ke bekufikile ilixa. Bekufikile ilixa lokokubana side sizibeke ezingqaweni. Kaloku bekukade sigcuma ziintlungu. Ndithi bekukade silele ngandletyana-nye. Ngoku kufike isiphelo sendlela. Esi siso isiphelo sale ndlela besiyihamba. Bekuyawuze kube nini silala ngochuku? Bekuyawuze kube nini sigcuma ziintlungu? Esi siso isiphelo sendlela. Awuzange undinike ithuba lokokubana ndithi sala ngoxolo. Ngoku ndiyatsho ndikwelemimoya. Awuzange wandikhusela kwiingcongconi ezangena ngawe kweli khaya. Ngoku ndiyatsho ndikwelemimoya ndithi siso isiphelo sendlela. Awuzange wandinika ithuba ndithi ndlelantle, kodwa ndiyatsho ndikwelemimoya ndithi esi siso isiphelo sendlela. Ukuba bendinakulinikwa ithuba ndikubuze okokubana ndakwenzani, kodwa ke akusenani kuba esi siso isiphelo sendlela. Ndithi esi sisiphelo sale ndlela besiyihamba, esi siso isiphelo sothando. Ndizivile zona iintlungu zalo, kodwa esi siso isiphelo sendlela. Ukuthobeka kwakho kundimfamekisile, kundenza ndakubona oyena mntu umnye, kodwa kusenani ngoba esi siso isiphelo sendlela. Sisiphelo sale ndlela besiyihamba, sisiphelo sothando. Okay ke molweni balandeli nebathandi bemibongo. Lelo thuba lobana ke siphosa amazwi noPumza Sibindi, imbongi yethu edumileyo, imbongi yethu ebalaseleyo. Ke sive uba ngabana uziva njani ngale nto yobana le mibongo yakho nje. Kaloku uyakhumbula uba kube sikhe sanawo part 1 and part 2, ngoku ke siqala part 3 lo abalandeli kudala bemnxanela. Ngoku ke ngayo yonke nje le nto imibongo uziva njani man? How do you feel about the whole thing? Okokuqala mandibulele abantu endisebenze nabo. Sisipho Sobhekwa waseTsomo naseCofimba, namakhaya amaninzi ke lo mntana. Ne? Ndibulele uSiphamandla uAngelo Mphame mfana waseMthatha. Ndibulele uMzuvukile Mchayiya njenenebhongo neqhayiya yevele. Ngabantu endisebenze nabo ke abo. USobheka ndakho nimbonile mos phaa nam bedlala laa phathi yoba nguNozinzile phinde benkosikazi kaTshawe. Then uMzuvukile Mcayiya nguloko bendisoloko nimbona ke nakuphathi 1 ntwana lebhongo neqhayiya. Ngubhurayo. Bani ya. Then uAngelo Mphame ngulo ke ndithi aetha laa phathi bagezanyana kuwe. Yeah, uyayigeza kuwe. Aphinde futhi abe ngu-cameraman wethu. Ndibona usebenza iindawo ezininzi. Oko ke bendithwele nakuphathi 1 and part 2, so inguye ndisebenza nabo. Ndifuna uqala ndibulele bona kakhulu. Oh, mna ke uhlobo endiziva ngalo, ndiziva ndonwabe kakhulu ngoba ndiyathemba abona bantu bamamela imibongo yam bonwabile ngoba kudala bendiqhwetha. Ne? Ndithi bendingaphumlanga ebhokisini. Uthina ngoku? Kwezaa ncwadi zobuso. Facebook, Facebook. Ukubone. Isixhosa sakho ntsothile kaloku, guys. Anditsokothanga. Yebo. Anditsokothanga, ndinje. Oko besoloko besitsho kwezi ncwadi zobuso. Ude uphinde nini ukuba bebeyilambele le nto. Yiyo loo nto endiye ndabona uba mandibhale, ubone lapho laa mbongo wokuqala lo uthi namhlanje ndivuka okwegqirha elikhangela umhlola kuba abantu balambile. Phaka, into ethi balambile. Lo kundivuse kukuseni, yho, hayi, hayi, lo, hayi. Into ethi Ndivuke ngoku, guys, ekuseni, yho, yho, yho. Okay. Ndiyaxolisa, ndiyaxolisa. Yabona phaya abantu abalambelanga kutya. Hayi, balambele. Balambele imibongo. So ndisebenzise ukubona ngos ezizangoshe zakwaXhosa. Figures of speech ngokwelasemzini, ukuba, so kuba abantu balambile, ingathi ngoku le mithi bayifuna ngokungathi bayilambele. So yiloo nto ndiye ndatsho. So ndizive ndonwabe kakhulu xa ndide ndayigqiba, ndade ndafikelela emaphethelweni wayo, ide ibe kanti ikhona. Ndonwabile, yeah. I'm sure bazokonwaba nabo, nayonwabela mna. Yeah, I'm sure guys sonibonwabile because ke ekugqibeleni ndandizivile part 1 and part 2 like bezidobhula we bezintswempu too much. Asibalisele ke ngokuba ngabana wena abalandeli nabathandi imibongo yakho bakwenze njani, like waziva njani ngehlobo lobana how was the response, how did they feel about umsebenzi wakho, bawuthandile, bawuncomile, bawugxekile, senze uba baphefumle bathini ngawo? Oh, bandithande kakhulu, mandivele ndiyibeke nje ngolo hlobo ngoba ndizive ndithandwa. Yeah, ne? Ithe yakuthontelana imiyalezo ebhokisini. Besitsho besithi yeyi hayi uyayibetha into yakho, ndabe ndiqonda uba ndiyayibetha. Ukuba Kuthini uyibetha Kuthini? la nje ngathi uyabhanqa, ne? Ngathi ndiyabhanqa kwaye andiqondi noba yinto emnandi nale bendiyenza, kuba ndiqonda andisithembanga ukuba banondinika laa nto, yho, ha, ha, uyasibetha, nesixhosa sakho untsokothi, ndibe ndiqonda uba andiva kuntsokotha nje. Abanyanisile guys, intsokotho ethi Hayi bo, anditsokothanga, hayi bo. Banalaa nto uba, yho, ha, ha, like inqabile le nto kuba uphinde futhi umntu asetyhini, yinto ubuyicingiswe yintoni lena? Like ndibe like, hayi man, like umzekelo le nto isisihoba ayonto ndandizele ndiyiphethe, umzekelo kulaa mbongo. Isisihoba uyithatha. Ewe, ngumbuzo basoloko bendibuza wona lowa, so ndabona mandibhale laa mbongo. Yinto ithatha phi mani lena manje? Ndibe ndiqonda uba, hayi, zange ibe yonto endandizelwe ndiyiphethe. Ukubona manje xa umane umamela ezinye iimbongo uqonda uba, yeyi, hayi, yho, bayakubethela. Uyakhuthazeka ngawe. Uyakhuthazeka, ya. Ubona uba, yho, ha, bayandenzela. So yiloo nto ndithi ndayincazelwa ngoyincaza kwabo bazingejezayo. Yabona phaa? Bazingejezayo. Umzekelo wena, umzekelo umhlobo wena uzawuvele ucinge ngecuba. Uncaza, into encazwayo ngecuba. No, ha-a. Like ndayifumana kubo ke. Kwabantu bazimbongi, sebezimbongi ezaziwayo, yeah. Alright. Ke ngoku kule nto uyithethayo yobana, wawusoyika, ungenako, ungazithembi ncam, uyabona? Kubantu ababawelayo ufana nawe thuba lemibongo, kodwa banale ngxaki yobana, eish, mna andina-self-confidence, ne-stage fright, I have a very low self-esteem. Ungabakhuthaza uthini kubo? How do they get over laa nto leyana? Phofu mandithi wena wawuyisa njani laa nto uba ube ligwala? Abantu ohlobana nabo ngabo abakwenza uqonda uba tyhini ndingayenza le nto. Umzekelo mna andikhumbuze, andizange ndayicinga into yobana ngenye imini ndingaze ndenze imibongo like ndide ndithethe into eyoze ibonwe ngabantu. Oko ndandihleli nje ndizivalele ekoneni, ndithi ndawuva ezaa ntlungu zityake ngaphakathi, ndiqonda uba mandithathe olu siba lwam ndityikityele. Andizange ndayicinge yokokubana ndide ndenze umbongo endoda. Into kunayo abantu abanjengomzuvukile abakunika ithuba lawukhetha, ukuba wena awubinalo ithuba lokhetha, ukuba wena babelelani uba uzawuyenza kwaye uzawuyenza ngolu hlobo. Abakunika ithuba lobana uzawuthi hayi andizoyenza. So abantu ohlobana nabo ngabo abakunika laa nto, into yobana hayi mani uyakwazi uyenza le nto, ubuqonda uba awuqondi noba uyakwazi ke mna. Awuyiboni le nto bayithetha besithi uyakwazi, ngabo abakubonayo into yoba uyakwazi. And then ke ngoku laa nto uphele qonda mawuyenze nawe uzithembe. Then Ya, usosuzinikezela kuba sekuthiwe uyakwazi. Okay, wow, that's Nabalandeli ke baye ngabo abaye bandikhuthaza into yokubana hawu ungayiyeki. Ndafumanisa uba yabona ngoku bandinika iimpiko zokokubana ndindize. Ne? Benekhozi. Ndivele ndibhabhele phezulu kangaka kunezinye iintaka. Hayi, ndiyabulela. Ke ngoku ke Phumza, kumntu okuthandayo, kumntu omhlawumbi ubawela unxibelelana nawe, mandithi mhlawumbi ziimbongi ezihleli sisasiwa, also nezibawela ukudibana nawe, mhlawumbi usebenzisane nawe kwixesha elizayo, ufumaneka njani? I mean, how do they get hold of you? Ithini, hayi uyafumaneka kooFacebook, kooTwitter, ithini nje into yakho sisi? Ndikhona ezincwadini zobuso, Facebook. Oh, phaya ke kwiincwadi zobuso ndinguPhumza, intombi yamaNdungwana, Sibindo, yabona i-essay. Okay, Phumza, intombi yamaNdungwana, Sibindi. Yo, yabona. Igama lakho elo. Ligama lam lapha Facebook, ngathi sisincoko. Yeah, ndihamba akho way. Ewe ke. KuTwitter, bangandilandela bandileqe phaa. Kuba nina, ya, balandele esi sithunzi phaa kuTwitter. USibindi P, Sibindi P, @SibindiP. @SibindiP, Yeah. Twitter, aha. Then Ndikhona nakuWhatsApp. Then sicela ibhelazi, I mean, come on. Ibhelazi ne. Ibhelazi, ibhelazi, kaloku amandibelane nawe, yabo. Ah, jonga, uzundibe phaa ebhokisini. Ebhokisini, umprivate xa ufuna ibhelazi. Uzazifumana. All right, this is Phumza. Mandingakwenzi ingxaki zisekhona into ndicinga ngemibuzo. Mna mandithathe eli thuba ndibulele on behalf of i-I Production, ndibulele ngokuzinikela kwakho nothando lwakho nalo ngemibongo. Kwaye futhi ne-personality yakho, because xa sikufaka ipressure awukhalali, uyayenza into esikuthuma yona. Siyayibulela loo nto leyo, kwaye futhi ndiyaqiniseka nabalandeli bakho bayayivuyela ukuba like nentoni le nto, it's a blessing uba nomntu onjengawe like ebomini babo, ne? Okay ke guys, there you have it. Bendifumene ithamsanqa lobana ndixoxe noPhumza asibalisele ngemibongo yakhe. Mna mandibulele ngoko ndithi siyavuya ukwazi kwaye siyanqwena uba ungazuyiyeke le nto, uqhubeke ngosipha impilo, va? Hayi, ndiyabulela. Okay. Mandibulele nto yam. Ndibuyile kakhulu aba bantu bandithanda. Aba bantu kudala bendigqogqa kulaa bhokisi, ndiyathemba into yokuba niza kuyonwabela ke le part 3. Part 3, okay guys, go to YouTube, go to Facebook, check out Phumza Sibindi part 3. It's coming to you live, baby. It's going to be a bang. Peace out. Ayini man, siyambele kulelali, sifika madoda.